I pray for you, family of the living God. Heavenly Father, salamat Ginoo sa imong pulong o Dios sa imong gahom nga nasangyaw biniling rakita. I pray o God nga mahimo ka to Dios sama sa yuta nga matambok nga motubo sa ilang kasikasin mo. Hallelujah. Every sickness and diseases will bow down to Jesus Christ. Every cancer will bow down to Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. I declare and declare, O God, tanan o Diyos na kabati, anay nga pulong mamaayo sa pangalan ni Jesus. O madawat nila ang ilang bahin, nga mauho ang kinabuhing walay katapusan, o ang ilang kayuhan sa sakit balatian. In the name of the Lord Jesus Christ. Thank you, and maayong gabi sa tanan. Amen.